Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó Robi Alom ar Nuba Bera, beggún gom asó buli acá gorir. Alhamdulillah, gom así. Gola ekkána gorí báñgi giyé añáttu, toi ekkána gorí kiyal goríba. Exercise hoóde gorá foribó de ham ore hoóde, ere baze ekkána gorí foriyum de nana beggún sual ere, tolla yián foriyum de bana. Answer the following questions. Following hoóde lamattú aiyé de. Answer the following question. Juab do lamattú aiyé de sual ókkolor in your exercise book, tuáñrar exercise goróde boir mazé. Te ere hoóde, does your father have a colt? Tuáñr bafottú asé né uggúa thandi? Te ere asé de óile yes loi banai diba, nái de óile no, he have not a colt. No, he has not a colt diba de ere. Does your father have a, oh, sorry, iba father no, a friend. Does your friend have a colt? Tuáñr fuañijjattú asé né uggúa thanda hoiló diya. Ere raitor de asé prai dergó baijje, tolla sógoi gañcco marer dóro. Tóile asé de óile yes, he has a colt. Nái de óile no, he has not, ere ene. Does your father have a colt? Tuáñr bafottú asé né uggúa thandi? Asé de óile yes, he have a colt. Nái de óile no, he have not, he has not a colt, ere ene. Ala tuáñre sual gorédde zibá fonná forór ibáre ya. Do you have a colt? Tuáñttú asé né uggúa thandi? Asé de óile yes, I have a colt. Nái de óile no, I have not diba de ere. Are you ill? Tuñí biyaraimma né? Zibá fonná forór ibáre hoódde, tuñí biyaraimma né? Ói de óile yes, I am ill. No de óile no, I am not ill, ere ene. Does your mother have a colt? Tuáñr mattú asé né uggúa thandi? Asé de óile yes, she diya foribó, maiyafua dua. She has a colt. Nái de óile no, she has not a colt. Are you at a school? Tuñí iskulor mazé né? Tóile yes, I am at a school. Yes, I am at a school lekíba. Ói, añí iskulor mazé. Are you in bed? Tuñí bisánar mazé né? Te bisánar mazé de óile yes, I am in bed. No de óile no, I am not in bed. Yián lekíba de ere. Buijjó né? Iín de asé tuáñra juab tuáñra lekí faribá, zuban ar gó óiyo no hoóidde. Tuáñra mastor de asé ya, oddók, oddók ógi ógi Allah dile ya. Sair kelas foillé mastor oddók ógi lagói. Ala dua goríba, gola báñgi giyói. Incállah, gaz mikkáma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.